Jojo patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Gelle hille National Human Rights Commission-e Tripurar Director General of Police aro Dhalai District-or Superintendent of Police-ore ekkan direction dinei hoyede tara Human Rights Defender Suhas Chakmare je nahi Tripura seminar attend guribatte ejer, tar safety aro security ensure guri dak. Se loge ekjon Bikash Chakma je Suhas dare dhomki diye social media-t, obodro bhasha use gocche, ta against-e action lobatte aro se action taken report-tan 6-7ta moddhe submit guri dak. Suhas Chakma te olode Bharodor ikko nami human rights activist aro National Human Rights Commission-or Core Group of Human Rights Defender and NGOs-or te ikko member. Te Tripurat seminar attend guribatte ebar age, jiyen already manuchchune hobor pan. Te ei se somoyanot ei dhomkiyan ejana, ei se bisoy loinei National Human Rights Commission-e immediately intervene gocche. Ejanne edok jadi intervene gorana NHRC jekono issue-t honodin dega no jai. Hintu ei Bikash Chakma je criminally intimidate gocche, siyan NHRC seriously loye, siyan tumi NHRC order-anot do sei pariba. Te complaint-anot jiyan lega age, aro Suhas da jiyan tar Facebook page-ot te lekkiye, te doubt gore, te tare je dhomki de oye iyen, siyan Tripura Chakma customary law bo ugure je jini unconstitutional provisions age ba jini somajotte thik noi, sini se against-e hoda hoyegi ba amendment guribatte hoye, ei siyanor iyen, dhomkiyan ole ekkan haron oi pare, singiri guri te mone gore. Aro ta ugure ekkan pressure create guribatte jade te Tripura seminar attend guribatte jei no pare pa guri. To Bikash Chakma Suhas dare je criminally intimidate gocche, tare obodro bhasha use gurinei, use gocche, dhomki diye. Te ikkunu iyen Bikash Chakma te siyen te gai gocche na piccheni aro hono manuj agon nai, te sini bekkani police investigation-ot ebo. Hintu social media singiri misuse gorana usit noi. Hono jone jodi ta right to freedom of expression an use gorle tare social media-t enei abuse gora obo, dhomki diya obo, singiri do hono din dega no jai. Te ei case-anor jodi aro update ele sekke ami siyen janei dibongi. Te iddur hene ecche ei report-tan mui iyot sej gurim, te bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.